lalu dapat dunia oh dengan mabar di sisi mati oh matilah sebaru harapan maka dan jauh di sisi mati kalanya terjauhkan ulun Sesuatu karajoe oi dimulai tentu dimulai iolai dengan bismillah sesuatu Deharanto mangko den jauh putri baraya iyo lai kepada Allah ingat yo mama mama kuat lalu akan Ninya mama, mama kuat, lupa akal, ambana tuan alam, nangka paridan, nangka pulang sampai Manado. Harapan mama jauh alailah kepulang sampai Manado agak lama iolai usah koyusan sampai kini iolai indah berubah agak lama usah koyusan sampai kini iolai indah berubah Dek harato
Harato mangko den jauh atau ini iola kalajo kurena Babaluna toda kami baso al-jara lain makoninya janinya didoi bau dulu Babaluna toda malang baso al-jara lainnya mama jika didoi bau dulu Maka bau itu dah kami urang dalai dan sampai malam nanti kita bangkan harap tolong malam membawa jauh walai pada malam malam kita bangkan itu dek kami kurang andale kami baca kue kini muda jo mata itu derang andale kami baca kue iyo lai muda jo mata Tasabui andale latinana bukan kenan bana tubeko tolong diolah dek harato mangko den jauh kenan bana tubeko tolong diolah minyak mama ayolah basa batuan lain buat ada ada enggak juang alemu minyak mama orang kita basa batuan lain buat ada enggak juang alemu Kapai dah kami pakai batanya lain kepulang sampai Manado nampak tak sabut adalah ordinan bukan lain sama jadi nanti esi yang batu Mama iolai rang pulau ai nang ko kadang iolai basa batua Mama rang pulau ai nang ko kadang iolai basa batua Basa kan tantu balik uang au nang ko kadang kan iyo balobing katana dek harato mangko den jauh nang ko kadang iyo lai balik katana Kita ulu dek kami ni amanah lagi tujuh ayo lai kering kanan ina ipa panjang bana muka di mana diimbau nakan luang kering kanan Sampai itu banalah diandalai supaya nak apa tertumpah sidawati makan. Allah dahulu iolai Luang mikul ko undang lagi lu. Undang lagi. Lu. Itu gua.
Rupiah lo ibu gua. Jangan lu. Ladang dulu dikatakan itu Aduh sebab bola. Dan kandung dua seorang dari disati kau dua padan ini tak itulah nama dua lain langsung saja kami pada tujuan. Itu kak kandung banyak batin bang dan akan arum yang ku kami bangka basilang itu banyak batin bang dan akan arum yang iolai bangka bangka dan akan arum iolai kami ucapkan perangan nale iolai sedalam masa datang harap tuh mangko dan jauh perangan nale iolai selamat datang Imaunya lain kandungan dari disati dua merdeka padan dan kandungan kami oleh ulang bestati dua merdeka padan kalau diri no oh kenapa